anem a number 2. Number 3. Number 2. Number 3. Number 1. Vot niimoodi pead tegema siin. Pane see valgus, ehk sa lihtsalt mitte ära kalluta kaamerat, vaid sina liigu sinna, sinna suhas. Ja, ehk siis proovime, kas nii saab. Ja nüüd... Keegi kaadris peeglis mulle. Ma ei kurad. Lõppigu ära. Ja, just niimoodi võtta kaamerat. Mitte rohkem. Ja.